lára àwọn àrokò tá à ń sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀ ìní pé àrokò kan wà tí wọ́n máa fi ń ṣàpèjúwe yálà bóyá wọ́n fẹ́ pààlè lé nǹkan nílẹ̀ Yorùbá. ẹ já wò ó bóyá nínú oko bẹ́ẹ̀ bá rí igi kájú àbí igi mángòrò, bí wọ́n bá so àwọn kinní kòròǹfò ògbìn bí wọ́n bá so mára igi ọ̀hún, ó túmọ̀ sí pé wọ́n ti pààlè lẹ́nu. ìgbàgbọ́ Yorùbá sì ni pé ẹni tó bá dé díẹ̀ tó sì rí pàmò pààlè lé lórí, ìtọ́jú ìgbín rí kó tó kúrò nínú karahun rẹ̀ ńlójú onítọ̀hún ó rí, a sì máa rí bẹ́ẹ̀ nígbà náà lọ́hùn. ara àrokò náà ni àrokò nílẹ̀ Yorùbá nù. àrokò míì náà tí Yorùbá tún máa ń pa, tí wọ́n tún máa fi ń pààlè lé nǹkan, ẹni pé bí irú igi tí mo dákọ náà, bóyá igi mángòrò àbí igi kájú àbáwọn igi ọ̀pẹ, igi kòkó àbí igi lójú ọ̀nà tí wọ́n gbé jùlẹ̀ sójú ọ̀nà, wọ́n wá pààlè lé lórí. bẹ́ẹ̀ bá rí tí wọ́n fi àkísà sí, ó túmọ̀ sí pé wọ́n pààlè lẹ́nu. ìgbàgbọ́ Yorùbá ni pé ẹni tó bá ti débẹ̀ ìtọ́jú aṣọ àkísà ń rí tó lò kányà ayé rẹ̀ iná lójú onítọ̀hún ò rí. báyé àkísà ń ṣe rí iná láyé onítọ̀hún tó dédi tí wọ́n pààlè lé lórí iná ní ò rí. àlènù wọn a máa já ewé síbẹ̀ pé wọ́n fi pààlè lé nǹkan, wọn a máa já nǹkan mèremère, wọn a máa ṣòṣùká, wọn a máa gbé lé, wọ́n fi pààlè náà ní ara àlè ní. wọn a máa márokò bóyá èèyàn méjì kan wọ́n jọ ń lọ bì kan, ẹnìkan wá lọ ṣáájú ẹnìkejì wá ń bọ̀ lẹ́yìn. ẹni tó wá ṣáájú ti wá rìn débi tí ọ̀nà ti pé méjì láti lè ṣe àpèjúwe pé ọ̀nà báyìí ni mo tọ̀ o. yóò já ewé kan lójú ọ̀nà nínú wọn lẹ́gbẹ̀ẹ́ igbó, yóò wá fi sójú ọ̀nà ibi tó yà sí báyìí láti lè jẹ́ pé ẹni tí ń bọ̀ lẹ́yìn rẹ̀ yóò mọ̀ pé ọ̀nà báyìí ló tọ̀, ojú òpó tẹ́nì yìí tọ̀ rí, ibi báyìí ló gbà lọ. àrokò ńlẹ̀ Yorùbá nù bó ṣe rí gan nù. lára àwọn àrokò tá a máa ń lò tí Yorùbá máa ń lò ńlẹ̀ Yorùbá ẹni mo mú wá fún wa lónìí hùn. títí ìgbà míì tá a tún láǹfààní àti máa pàdé, wọn ò tún mú àrokò míì wá tọjọ mọ́ èyí tí Yorùbá tún máa ń lò. ẹ mà ṣeun o, ẹ kú ìkàlẹ̀ ẹ ǹlẹ́ ń bẹ̀ ń o. ẹja ní dàrú gidigba lálẹ́ odò, ọmọdé òní ní dàgbà lọ́la, àgbà wàá búra bẹ́ẹ̀ Yorùbá ṣe ọ rí, ọmọdé ní ká fohùn gbogbo fún. ẹ pàdé Káyọ̀dé Àjàó tí gbogbo yín mọ̀ sí àròyé ọba lórí ètò àgbà wàá búra.